Shiga hpe hkam dat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning May shata praw 3 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maren Hpraw Mai hte rau shi daw shi ahtu aw na hti shana tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun sa wa na shiga ni gaw, gasat gala shiga, masat yan 16 palik jawng hpaw hpawng galaw ai shiga, Myen hpyen dap up hkang ai 2 ning laman, Myen mungdan kata na asak naw kaji ai ma 400 hkawt asak si sum nga ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang madun sa wa na re. Mungchying up hkang dap kaw na woi awn hpaw shabawn da ai masat yan 16 palik jawng hpaw hpawng hpe May shata praw 3 ya jahpawt hkying 7 aten palik ning awn gawk nu kaw galaw ai lam nga ai. Jawng hpaw hpawng lamang hta jawng ma ni hkan sa na jawng a tara hte gaiwang masat ai lam ni hpe palik dap ningtau matsun du kaba Lalawng Ze Lum kaw nna hti ntau ai rai nna, hpawng hta magam dap makan dap shagu na saw shaga da ai lit nga ai salang ni, hpung magam gun ni hte hpung kanu kawa ni sa du shang lawm ai lam nga ai. Masat yan 16 palik jawng hta palik hpaji ni hpe sharin la nna manu dan ai, greng grak ai, atsam ningja rawng ai mung shawa ni, kamhpa ging ai palik jawng ma ni byin tai sa wa ga nga nna palik makan dap matsun du, lat du up jum, gumrai sharoi jawng hpaw shatsam mungga hta tsun ai. Ndai masat yan 16 palik jawng hta palik hpaji sharin hkam la nna, manu dan ai, atsam ningja rawng ai palik magam gun byin tai lu hkra shakut sa wa ra ai. Ndai gaw sharin ya ai hpaji ni, lai li lai ka, subject hpan hte hpan re, ndai lai ni gaw pyi shayawng kau sai shi jan sha re ai. Rai timung, tsa na gara hku bai nga na gaw n chye i, ya tang ga, tang u nga majaw tang ga sai re, jat wa na yawng na de gaw n rai na re. Ndai hpe i, atsawm sha, hkaja la nna greng grak ai, ningja rawng ai, atsam rawng ai, palik magam gun byin tai hkra galaw na ngu ai myit masin hpe bang da ra. Palik jawng ma hku nna, asak 18 ning a lahta nga ai ni hte, namhpam lusha n jai lang ai, hkamja se let ai hte, laika tsang yawm dik tsang matsat du ai ni hpe, hkap la sharin ya nga ai re. Ndai palik jawng hta subject 10 jan hpe sharin hkaja sa wa na re, jawng hta ginwang ginjaw shagu na jawng ma marai 74 sharin hkam la nga ai hpe mung chye lu ai. Palik jawng hpe lai wa sai 2003 ning June shata praw 10 ya shani kaw nna hpaw hpang wa ai rai nna, dai ni du hkra jawng ma yawng marai 700 jan du nga sai lam shi sawk labya mi tang madun da ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Byin Dap KIA masat 9 dap ba, masat 6 dap dung hpyen hpung ni hte, Myen Hpyen Gumshem Dap dap nu masum masum kata na hpyen hpung ni, May shata 2 ya shani hkying 12 daram hta gasat poi byin ai lam nga ai. Gasat poi byin ai gaw Hpakan Mawan mare maga na Ye E Htawng grup yin hta byin ai rai nna, Myen Hpyen Gumshem Dap maga na hkala hkrum ai masha law ai sha n-ga, gyi jum atsang langai mung si lawm mat ai re hpe na chye lu ai. Dai Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw May shata 2 ya shana yup tung du hkra, Mawan kaji mare kaw mung shawa dum nta masum sawk jep ai lam galaw nna, mung masha marai kru daram hpe rim woi mat na masa nga ai lam, ginra masha ni tsun nga ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap dap nu masum masum kata na hpyen hpung ni gaw, lai wa sai April shata 18 ya shani kawn, KIA hpyen hpung ni hte gasat poi byin ai lam nga sai rai nna, dai aten Myen Hpyen Gumshem Dap maga na si hkala law ai majaw, mara kata mung shawa ni hpe rim jep ai lam, sawk jep nna shanhte n sen n hten ai mung masha ni hpe rim woi mat ai lam byin nga ai re hte, ya aten rim woi da hkrum ai mung mare masha law malawng hpe dat ya ai lam n nga ai re hpe mung na chye lu ai. Myen mungdan kata Myen Hpyen Gumshem Dap up hkang ai 2 ning laman mungdan kata majan laja lana byin nga ai sha n-ga, hkam bawm laknak kaba si ni hkrup mara gap bun ai hte nbungli bawm dingsa gasat ai majaw, asak si sum ai ma 400 hkawt rai sai lam, NUG amyu shayi ma kaji hte seng ai hkringmang rung kawn ndau da ai kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap nbungli bawm jahkrat htim gasat ai majaw, mungdan kata hta April shata mi laman hta sha asak kaji ai ma 55 asak si sum ai lam mung nga ai re hte, 2 ning laman ma asak si sum law dik re lam tsun da ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw asak kaji ai ma ni hpe du hkra, shawng lam hta hpyen ninggang hku nna, rim woi mat ai lam ni nga ai re hte, rim hkrum ai law malawng gaw, dat ya ai lam n nga ai re lam. UNICEF Myanmar kawn tsun da ai hta, Myen mungdan kata nga ma kaji ni a masa lam ni gaw, lani hte lani grau grau sawng ai masa de du nga sai re sha n-ga, 2023 laning laman ma kaji wan 5.6 daram hkyak hkyak shinggyim nau na karum ningtum ra kadawn nga ai lam tsun da ai re. Mungdan kata tsang ra ai hkam bawm manghkang ni a majaw, 2023 shaning nnan daw hta ma kaji 41 hkala asak si sum ai lam, Myen mungdan kata na ma kaji ni hpaji matut n lu sharin shimlum lam n nga, ma kaji ahkaw ahkang grai hkrat sum nga ai ngu UNICEF Myanmar tsun da ai re. Ya na zawn, asak kaji ai ma ni hpe Myen hpyen gumshem dap kawn kam ai hku sat zingri nga ai lam, mungkan hpyen ru hka tara tawt lai ai sha n-ga, mungkan mungdan hte ga sadi tawn da ai Child Right Convention hpe mung tawt lai ai lam re nga nna mung tsun da ai re. Asak si sum ai ma kaji ni hta shata lam sha re ai ma chyangai ni du hkra lawm ai re hpe mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap up hkang ai lahkawng ning laman, asak kaji ai ma 400 hkawt asak si sum ai lam, ndai jahpan gaw tatut hkrum sha nga ai mung masha ni kaw na sawk sagawn tang madun da ai re lam shiga hta tang madun da ai. Hpakan lam mayan hkan Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun jat shamu shamawt nga kayin hkawm ai majaw, dai lam mayan hkan nga ai mung mare masha ni gaw hkrit tsang nna hprawng koi yen nga ma ai lam, buga ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Dai lam mayan hta ndai laman, Kaming maga de na, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun htu shatut shamu shamawt chyinglau hkawm ai lam ni matut manoi nga ai hta, mare kata gasat poi byin nna Myen hpyen gumshem dap ni mung mare masha ni hpe masha ninggang shatai ai lam, mara kata rim adup abyen ai lam ni galaw wa na hpe ginra masha ni hkrit tsang ai majaw, hprawng koi yen ai re lam na chye lu ai. Lai wa sai April 18 ya shani hta mung Nam Ya mare de lung wa ai Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni kawn, Hpakan lam Seng Hpra mare kaw nga ai mung mare masha ni hpe masha n-gang shatai lat woi hkawm mat ai hta, lam lapran kaw gasat poi byin wa nna num kasha ma langai asak si sum mat ai hte, mare masha nkau hkra hkala hkrum ai lam nga sai re. Ya aten dai lam mayan hkan nga ai Kapmaw mare, Seng Hpra mare, Kumtsai mare, Gaw Lu Yang, Hkrai Run mare, Gat Noi mare hkan nga ai mung mare masha ni law malawng gaw, hpyen majan hkrit tsang ai majaw nawku jawng wang hkan hprawng koi yen ai ni nga ai zawn, nkau gaw, yi sun hkauna hte jinghku jingyu ni kaw gan koi yen hkawm nhtawm mare kata asak kaba sai ni, mare sin ai ni nkau sha nga sai lam, shi sawk lang yaw ayung tang madun da ai.